Santiago de Compostela, 4 de junio de 2024. Bueno, vais a ver el ruido que hace el ascensor ya pasadas prácticamente 2 semanas desde la gran inundación. Bueno, yo simplemente pues os muestro el ruido y bueno, pues nada, espero que disfrutéis. Bueno, un saludo a todos y todas, ¿vale? Espero que estéis teniendo una muy buena semana, ¿vale? Bueno, vamos allá. Bueno, pues eso es todo. Gracias por ver el vídeo